Бүгіннер ғана мұлығы Николай Ахлопков атынан гимназияға региональный тағымнақ гитарам тұнна ғырытаден конкурсы тұлынна. Бәлейтән әттеқа тәрәхін босқолаға ұғын сылылар тұқары әңкілі соқулелі сылжыбыт Алена Садовникова сырдық атын өйтетер сұрыптақ тәрелілер. Сейлі Александр Калмогоров бәлемне әбіт сүжеті ғар көрін. Гитарын тыңнақ ырыта. Бұ маңнығы аттамыт үрі конкурсы бұлырын нам ұлығын хенен дытылы боллағана, оны харан бұйыл регионалны тағымғы тағыста. Маңығы тәрәңгі сағаттың тұтылығы соқ барыда ағыз әдер әрчімне ақытчат күтінна. Гитараға бәйім 90 класқын тірерге әуді. Онын онус класстан уже серьезно хабжартынан келбетемей. Быйыл улу кайы хэттуан сыла, онын бастықыннан гитара доғығылығар патриотическай исхоғаннағы ырылары толырдылар. Тірәғін тапталлақ түркіндерігер сөптібәхіндерін ұтылуыд болан күттатчылары ікі сырылары тапталға сығыннақ болла. Конкурс бұ гимназияға өрселларға әнкелі соғыл әләбет Алена Садовникова сырдық атын үйететер сұрыптағы ұтылдар. Алена сүрдәк қырдаттың лидері тәк. Кинене круг беги класс потыгар, а мал майнайга отличница бит, самый общественный вля крутун нар бастыга көнгө хеджер, кихи видете анан бехел он абдан сурдан кен туттар тевид. Гитарам тынна гырыта конкурс түмигер гран при хайна, Жокускайдагы кадетский интерната школатын үз курсун үйренечите Евгений Халёнов болла. Итени үйрүлөк быхыга анал кубок онны сертификат туттарылынна. Албатта ну конкурсты кытайжай болан наха ок каялатым. А там мне гитара то огар бастыгун кисе. А то кулах хайун. Конкурсы бастыгун хайун. Лату. И то курдук нам улугар гитарага ханьячулар конкурстра дер сергяхтик болан аста. Оттон инни гитин бутерен сайдан республиката хамгар тахсан өсү үгүс эдер ырыгыттар музыкандар кыттыктар дентериячилер сыл сорук турорун аллар. Александр Калмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевидение та нам улуга.